Malä kɛ nhiam kä naath tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ gaat naath ti kɔak kɛ gaat rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan, ci kumɛ cɛ gaat rɛw ti ca kɛp ɛ gaat kiɛ Murleni kä Kenya, kiɛ ti nööŋ kä Kenya, ca kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan, ca kɛ kɛp ɛ kumɛ rɛy wec kä Pibor, wec Murleni, ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Thiecɛ jiɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, tin görkɛ jɛn ɣöö dee kɛ thok Nuɛɛr dee kɛn ɛ liŋ, kä thiec ji̱ ben ɣöö deri subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ɛ ba lat kɛ kä Nuɛɛr Online TV, bikɛ kulɛ mal a jeki kɛ pɛ̈th. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca gaat ti cuɔp kɛ rɛw kɛp kä gaat naath, kä gaat tɔ̱ kɛ gaat nööŋ rɛy wec kä Kenya ca kɛ naŋ rɛy wec kä Pibor. Pibor ɛ wec Murleni, kɛn gaat da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ pɛc kɛ kɛ kä Kenya ɛ wuni Murle kɛnɛ Kenyani kɛ wuni Ja̱a̱ni ti ci rɔ̱diɛn mat kɛɛl. Ci kumɛ mɛn te rɛy wec kä Pibor cikɛ wun tɔ̱tɔ̱ kɛp kɛnɛ gaat kɛɛl. Kɛn gaat tin ca kɛp kɛ dhɔl ti guɔ̱ɔ̱r ɛ raan kɛnɛ gurɛ, ti dhɔl kɛɛl kɛ run ti cuɔp kɛ 12, kä ti mɛn dɔ̱diɛn kɛ run 8 ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö wa kä pec rɛy wec kä Murɔ kä Kenya, kä nööŋ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kä Poita kä Eastern Equatoria. Ci kumɛ nɛ ŋuan yɛn tin ca gaat tɔ̱ ca kɛ kual kiɛ tin nööŋ kɛ kɛ rɛy wec in ni̱ni kä Kenya. Ram kɛl rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ Murle kiɛ Jäpɛ, kɛ Ja̱ŋ da̱ŋ rɛw kɛ wut Kenya, kä mɛn da̱a̱n kulɛ tekɛ gaat in kɔn wa nööŋ in wi̱ni ɛn wut Kenya kä nɔmɔ, ɛ ji̱ Ramadan ɛn wä rɔ liŋ kɛ Ramadan tekɛ gaat thɔŋ mi, ca lat ɛn ɣöö kɛn wun tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ gua̱n gan in naŋ kɛ gaat duël gɔ̱rä rɛy wec kä South Sudan kä Jubɛ. Kä ci wuni da̱ŋ ŋuan tɔ̱tɔ̱ cikɛ lan ɛ thuɔ̱k, go̱o̱rkɛ nɔ bikɛ gaat bi kɛn kɛ wä kɔak, cu kɛn ɛ cu naŋ rɛy wec kä Pibor gua̱a̱th in da̱a̱n ɛ wä kɛn kɛ kɔak thi̱n. Ɛn gua̱n gan ca lat ɣöö jɛn ɛ Yɔ̱ŋ Kuaŋ, kä man gan bä ca lat ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kiɛ cɛ li̱w. Ɛn gua̱n gan cɛ gaatkɛ cikɛ luäŋ kɛ mi̱i̱thni kiɛ cikɛ luäŋ kɛ ɣöö dɛr kɛ kök duɔ̱ɔ̱r. Ca jɛ cu jiök ɛn ɣöö gaat ɛ tɔ̱ bi nɛy kɛ wä naŋ duël gɔ̱rä rɛy wec kä South Sudan, thilɛ mi dee diɛɛr kɛ ji̱. Cu Murleni gaat ɛ tɔ̱ cu naŋ kɛnɛ Ja̱ŋ da̱ŋ rɛw kɛ dhol Kenya kɛl kɛn da̱ŋ ŋuan. Ca lat ɣöö ci kumɛ ruac kɛ ji̱ Juba kä ɣöö ba gaat ɛ tɔ̱ ba kɛ naŋ rɛy wec kä Juba kä ba kɛ wä ka̱m kumɛ Kenya. Ɛn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ca lat ɣöö kɛn wun da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱ ci kɛn gaat ci kɛn naŋ rɛy wec Jäpɛ kiɛ kä Pibor, ɛ lo̱o̱ wä kɛn kɛ kɔak ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ca gaat ɛ tɔ̱ ca kɛ wä kök naath in kɔn tekɛ ɣɔ̱k, kɛ jɛn gua̱a̱thdan wa kɛp thi̱n kumɛ duŋ South Sudan rɛy wec in wi̱ni, kä Pibor kiɛ kä Bɛbor, wec Murleni kiɛ wec Jäpɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ̈tdan in liŋ ɛ gɔaa ɛn ɛmɛ tiɛtdɛ gaat in kɔn tin tekɛ yɛ kɛɛl rɛy wec kä East Africa kɛ ɣöö gaat bä kualkɛ kɛ yɛ tämɛ ba kɛ ka̱n kä Kenya kä ba kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ ba kɛ wä naŋ, ba kɛ naŋ ni wec Jäpɛ kiɛ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱thdan in kɔak kɛ naath thi̱n ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ̈tdan in liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn cuɛr gan ka thi̱n kiɛ naath in kɔn in kɔak ɛ gaat ka thi̱n kä gua̱a̱thdan wa gaat wa kɔak thi̱n, ɛ wec Jäpɛ kä Bɛbor kiɛ kä Pibor Administrative Area gua̱a̱th ɛ thiee kɛ Pucala mɛ la wec Bär kiɛ wec Anyuak kɛnɛ Murleni jɛn gua̱a̱thdan kɔak ɛ naath thi̱n. Nɛmɛ jɛ lɛ̈tdan in liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.